sapa, kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roda kebenaran sampai selamanya. Bagaimana ku dari tokoh dulu makan perjalanan pas celana sumuru dohon tu berenang dapat dia tahu dapat cerita kenapa itu bulan kosong ya apa nami laling roh kami masa masuk kenapa nih bulan kami apa itu dapat sih. Ini baru nabi Tuhan muna mereka kuning jadi baru do baru nabi yang pamuna nak kening ti baru nabi sonari ti baru nabi pak jadi seperti tinggal tempat sosok keningan sada mah persanggaman tuanak dan tidak pernah persanggaman tu baru tidak pernah dasar mah tu nila nabi itu baru nabi pada nabi baik dah mana partisi jadi asa soal hatan istu itu apa dohonok tempat ni si mamora menna tempat si malu menna persembahan di si mamora saya mah seakan dalungu sekamuna Roma tu delonong akas lasbiro maju asa hari gunung tua menna ada karena mata gundagul besai sekamuna aka dalungun Roma aka najagar maju selu satu betul tegaras nasahat persatami paritin pas tsunami itu amuna saruk nabi dokter riwoto nabi saat pahamulu nagawian jalan orang soras hula-hula nomor tidun buta barat mono hata praspir tanpa tahun naik yang berhatan berjuang atau hata naik bisa rodo kami hula-hula buta barat jalan di patuhan kami do dibun kami do ulus nagajang setor rabu anggia padu tujulan narion lam torok aka belopar ni aka lekor tujuan narion jadi mau tupe turun lekbar ang baru nabu tapasa nami dan mau bagi kami yang kadalin pasu-pasu idol seluruh kate jadi semua nama perdalan na saya mau tulai nami saya mau tu anak koni lain nami om dihukum memadu akabokui saya mau tu baru dihukum memadu akabokui soalnya persana alay na manuk kumahani itu aku masuton warodo lain kami manang ibasanan sono naman rodo niyan nakani ala na tugas masuk kari di Marawang apa tiru nakari berarti udah kamu pinang macam gimana nih sama ya asal manang gusto mo na diya mo kayo matilo mo dati mak iro diya mo kaya
shopping udah mati dulu alai ini hatat teratari di pengarahon dari lewat tulu kami pe dan gue langan itu kisi makatata dia nih songon ulos na suatu namin na tulad bari kita mo pinagsalang nung may namin kaya may anak magpasada pagpungong may tuanak pagpungong may tuburo pagpungong may tupopo so ay mapadalan na yan mo asuton kita na keluarga. Ya isumpe tong doban nami tudu. Tong anak iso mani perjalanan nami. Mau lihat ya? Bang panusin nami. Jadi Saya pasang kami urus tok rapuh tok keperjalanan nami. Semua pasang pas-pas. Stay rono nami. Tong dodong rona sida, do di panung orang bisa. Ya bisa lawas. Ya, mau lihat ya? Baik. Jadi mulai kita bersenari udah rumput lima kali sungai tak. Jadi sungai ini memang baru masuk sadar nanti saya tok kedong. Baru oh mana sulit. Jadi titik kinaman tertarik tahun dari raja sesuai kata-katai stun leparigo. Kami tulang Alay berkandung kumahami. Alana rodo lain nami nama guru penggauli. Ini di mana? Ya ini di mana? Jadi soal lima sesuai lang kinali duduk ni perdongdong ni ba. Sana matu anak saluna. Ikaw magkakapampi. Sana madumur ikaw magkakapampi. Sana matu lain nami. Nama guru penggauli. Kami tulang kami. Kami. Abang mau perbat pada nabi. Nabi. Pada bang bagi bepa. Masuk kamu di Karion. Politik soal itu yang lulus nabui terpasang tadi itu kamu nak. Pada semaramu soal tadi sudah terima. Bahkan nama kantor dari dan duluan. Soal baca doa kalian sekat di rumah di dapat jauh. Soalnya karena horas. Kalau kami itu sudah semua. Ya memang. Ano ko yung pang sa mga hati kapit na lang nakatayo sa mga pasatong pamilya na kapasok-pasok. Jadi ison, kono ko sa audit ko na ito.
Leo pengerat yang sangat luar biasa juga dalam perjuanganmu di Botonan Yon. Dalam urus persahabatan nak alai ampenyan sangat lalihan na sila ng malahipon. Tapi ako lang ya rohani sa mga nangyari pikiranmu sa mga nangyari yung pikiranmu rohani. Alay itong buhanga ba yung kagawin na nagdala pas maruhan na kanyo ang mahututuhan nila kasi yung tuhan niyo. Yung pikiranmu ang nila. Pero nakapumina ko ako parang mo. Masay sisig ko hubihan niya. Hindi mabaya naman. Sebagai mga ilong mo selain lectura na para lubog diha ayo sa perjuangan niya diba mahubir kami ada yang sakat diba sa kami Tuhan juga nanda di perjalanan nulasi na pasat kami Tuhan mo kabar nami tun sada may tuanak di gongkong doho tao po sada may tuguri di gongkong doho tao po Tuhan ni hamo kamong guru nami Mau lihatin matulang. Akan namin oro perwakilan. Vamos natin sila man nagsara. Gabi tulang gabi. Jadi pusong malipin nun, Diyos maruhan mo na namadyak ko natin ang mga. Kami ang mga. Dihamura dan gula-gula namin. Ang giat, dihabugian pinagtulangon. Boy man yan. Diliador namin o parmain namin yun. Marura tutulong magdultugit siya. Asa, tabalas ni Rohata. Dihabugian ni natulang namin. Ido raja kami. Ubay na palabang iluhangi. Ihurok ni gula-gula kami. Asa boy. Madanya po kita iba di parmandani doon anak namin. Jadi songonibe di haro namin si batuani iba burung muna di bagasan pasikinon. Adong betutu kira panguru ke botu pahami iba sebagai ganti kapungan na dohok di kami raja di pangurung muna ima manaon dosong si tanong mulai selagi raja nami raja bulut tung sama dia be na boy ko tu pahami di paparan yung punani gunung marok sa bulu beren lagi beren aro di harap kamon hata ni natutua na dokon piti na tino pagulong nila las rumah tung sonopi na boy ba kami ganti ka semua tu amuna ama tadi batama manampai las kero kami jadi semua ni ma pasatami ma tu apala amang udah namin adong son ima hahani hela muna. Namang ito kilo dinami. So kung napasahaton. Nagod na kami pasti tahu non. Pasari madua baru nabion. Ibaga seperti kanon produk kami among pasahaton tong pangurbion nami. Songga tini kelas muga. Pasari madua ni inang si madua untuk sonope nabu pasatami siap kami si madua ni boru tagalu dohok akka kami nomor tinuruhun boru beri nomor waktu kemarin lebih boru balok sa dua raja margalo Tuhan tama na masuk jala di keluarga dari si madua nami Tuhan tama tong na pangalan nasi dihamuna kesabaran keikhlasan dipakohak di ina si matuan. Untuk pena bu masa kami na abang kamu ina dia kasih matuan nami kok lain nami inang bau nami. Balas paruh hamura oman abu masa kami botima.
kami dan sudah 60 yang berlaku dari bagian dan sudah ada dulu baru tulang sampai dibayar sudah dia pas merawat yang waktu ulang kami terus mana hol pada sekolah udah jadi asal-asal hatta mamereng keluarga ni helakku doho burukku tuari masuk amang buru dipatik kenon disilas ni rohanami las ni rohata dison dipatu pahami do lima songon hargue bir nabi nasahan ni raja ni hula-hulatta dohot urus nagajang si toro rabu asima rohanya mata na mertua di mata saya situ orang pelopar maburu nami tujuan dari on di somu saya emang guru patu pahami do songon mulatio kalau pasul ni abang guru molope oti susah dia mulatio napi nasaha nami on asa dohon masongon hatan na tutuan na madok titi matong tino pahodong nes di rumah oti susah dia be wala dio no masakta itu kamu raja nyamang guru namin amat tadi watama namang gohi dia kapas so ni mah atas kami si matua muna magdawa terlahor margun mau lihat deh pasar jalurnya oke so ni mah diamu raja ni ula-ula namin Sony penakaning dinaro kami masuk patulunganmu. Do ay natio song Sony marpunga-punga tangan nami di kamu na do ringgit sitio suara. Amang baru sirono nami tu hamuna. Saya lamar tabba madi hamuna akasinas niroha selo tujulan nero. Matutu amang. Dapat tamu maka sinakap niro hamuna. Tu dia pe akka yanak komuna pinopermuna di nalahu mangarato. Saya dapat mak apa pagana loma dapat apa pasarian na dua-dua do naman do tidak tikon hujur main dari toping tapian tu dia pihak aku pinopar ni na borko mga laka sa itu si madapotan akka parsaurian sa episode pasat hotean umasahan tapatupa ulaw kada apa takotan di bagasan tikyon saat may tatupang gabian jala tu parhorasan lihat wajah kami hata daw lihat dari pasat time to Natua-tua na matok, tinaho, wala tiyo, binay tu panuhatan. May damang ma si tiyo-tiyo, las padung matuha sa atin.
Pubolon, si Hobing, si Tanggang, si Tumorang, Pasaribu, Malau, Galingking. Dohok baru nama dua dihami, si Tanggang, Hariaja, si Hobing, siap turi. Kita maka dalam mereka peparang nih. Masih semua 2005 marga matondang. Perjual melihat mau kemati di batas perintah bahasa arah asik bertolong roha. Di pas goro permain nami nasi Papua softball di berujung menang. Nah perjual mau bingung. Menang kata keluarga. Bila mula permain di Papua ketemu di batas sehat maka kena terodai. Bisa permain Rohan dari Tujabu, Nasroha, Pabuan Adong, Balita Nasasi Pahutan dan Buru Nasida, daerah Alma Pantapina. Nah, di Waduh ketemu nado, kekala masa di Pahutar, Masakti. Ada yang berdoamu, udah disobdo, nalau pasahaton, potong doang nani dulu. Jadi bisa mau papumahani nakola matodang kabatu bara pokoknya pumani kor-kor na marata do sekarang mahodang bubere nunga bison di papumahani jaralas maruhamu magjalo tung sa buret pe nilay na berkamu haron nami ma ala tangbusi matu muro inakaw na batak na iya pe na tungdo kita dulu sa dalam. Alay arang do nasolok di bagas hakku permen alay kondo honak tuan didik di udaw ni iso na bulan 12 memang ditiki la sudir la maboto tang nalasan au pesta karana terus tiap hari sayo dara si matungkung upaksa do sejaru nalaho manghutton betul hasuton tunggu hari tersukun mau jala suku-suku di rohatku suku makan ini enang murah do kira ku sama total kenga gua orang non orang Sophia perlawan nyapa gua lusi kayak sunah pangarasun na manang tanginis lah sore mana teh menjaga buku kayak narong dua matong tang manang dato musutang robe itu jabuk enang 3 bulan sedang rai gua hamun ado itiki pasoh muna rorong aku buku siang sepahutan orang di jalan Tuhanmu tak orang di tes ini jauh aku alanya asal terjadi tak tiga matang arang di sono pak guru matang desen ada oke dapat kedua jalan oke di dia marga matang udah dapat kedua memang di sini cukup bagus lihat aku permen nak pola harung memang sangat cuma kurang nilala perlau muna na tagdawi. Nah, jadi soni pe kakakku langsung sebut utara banga sare di ono ku kamu pasahan na tabi ku anak ti at nahulat tabi nama ala nagaran do pajupak ano sana di ba pajupak do na imana kan ala na ibang na dua at nahulat sa di agar meni hamuna to karing mangihut. Jadi sohoni mari hamuna saluhutna si badua nami raja nami raja budon perjulum hai matok mulia de kaumatan nomor 2 di bata ala doktor pilihan dihita hai pasok boy tamar hai pasok baru si badua nami gimana inang nata holong yo mulai saya nomor jungoli dari namon sahat tu pertua na di bagas saderio saluhut na di bagas dame las nero arohita bagulahon ulah paredaton na piluka duputan na pujulutu saluhut na raja nami rodo hami si batu di buru muna narong di tano pada mohon damon perio puta por perserero perio puta ne marata anak buru dohon di beberek na batuduhon holong ni rohanami bahwa narohon rohami turut berduka cita iba di siala nong jubodo di alat tuhata dainang mata holong nyon ima si batuan nami raja nami raja budon
Molo besok ono perjam-jam nami torop sotiga. Kami raja di Maburumuna berkamatodang. Las marohamuna majako di haroro nami jalau lima rohamuna teh hula-hula. Di suatu batu bahani do song sakti nami. Songon ketini karanga bunga. Na turut berduka cita rohami. Di siala perabot ini tenang nataholong yon. Molo besok ono na boy batu bahami. Songon ketini karanga bunga nami songon na mengurupi tangan muna. Di ulaos sare batuan di dainanon kami namandok raja nami dan kulabe golit dak mardus kami marhula-hula setelah itu hidup yang tolak di gugu nami kasih maruhan di Tuhan walau matano udah tuan di pemilu asal bunda Jakarta non dalam masa atom nami Tuhan pun selalu na hula-hula nami sama di baru si batuan nami asal masa kami sakti nami itu si batuan nami baik dena di sana mang arong dohugo. Waras pahami nama alias sama di mahula-hula nami nama jalo. Sahabat sulu sahabat tu betul ketika rasa sahabat di bokolera. Nunggu pasata bisakti nami. Sahabat mai tahu selalu natu penggabian sahabat mai tahu parsorasa. Jadi mari baca nami udah. Dihamuna hula-hula nami saluhun arwah si bantuan nami. Tapak lagu dan pehoro nami kerajaan nami. Raja nami tarulinu kami nomor aspir. Dohon kulus negajang jalan si dorok rambut. Raja nami yang giat map pinitan udah tatuakan yang mangihut. Asa soda apa masuk dari dua-dua firman topok baru mapasalongan. Firman topok nami saluhun raja di pamoromuna. Luju-luju matok tong na kapang ngomong. Sama lima ulus nagajang itu adalah si orang puraja nami. Ang giyak batu yang mangihut. Lam tutorok nama kapinopor di kami. Sama lima doa sidat jam jubur di kami saluna. Dia akan apa sama tubuh. Boru bere not ibe bere. Nah dua-dua nama doa pangok mana berhantu dulu mana berrobian. Horas mahabi raja di bawah muna nama jalo. Di tempat Tuhan tamani amunasi kami nama alias. Betulan. Ale-ale. Na tua-tua ni huda sarika huda
Sarika Toti Bangarna. Tuan di Bangarna. Ala totong na di kita dileon akahay pason. Ibagat sa tikyon, torang niari, dohot hasehaton iman sa Tuhani. Isotong-tong dohami, naking jojo niya suhuton, natuwa-tuwa ni huta, sarika huta, lorong sada, lorong dua, lorong tolu, nang huria tetangga, dohot sarika marga nga disot bisidi. Oh, lama. Di mga suhuton. Kami ma dong sa sarika ni natuwa-tuwa. Jadi kami sa pengurus roh nado kami turut berduka cita. Ima di pasar matuan ni ina nami dong sa sarika nami na siya nauli. Jadi di hamo kapinopar ni natuwa-tuwa. Kalau saat itu dohoran ni siya pengurus sarika. Soan hatan ulah-ulah sinak kaning do pengurus rayo na mamudaya hamu soan itu nang sidohonok leo kamu di natuatuan soang dipikiran unang ulas samu natuatuan gabe bahan pikiran di imana wala mamikir hok kamu ikon naik sonang gabe mamuna asa gajang umur ni ima natua-tua natahologi natininggalhon ni ina nong sorum batuang nate damu yakit dua or sari batua aw yakit daw mamerek kamu ka leku pasodoro aku memang leno mudo di natua-tua ni may tulang nami aka gembira sonang roha so ninang yaka beruna tongdo meloberen memang dipakai hamudo ima patik na makoholongi na dua-dua wala ati mali yung perjulo dak so ani matulang so kami dong-dong ima sa sarika nung adulaw kami sesuai do skatuten di parhobason datulang mulutong pero panila boy so ani na kung pagbayanan namin manang napatajok po manang nahorang tajok piso namin diulong namin baga sa salaryon marpangulahi mga mutulang ido pe natolak ni gugu nami na mangulang-ulang tadi baga sa selaryon di parsari matuan ni ima inang tahulong yon Kaya bilang kaya. molo statuten nunga basic kop upa punguhami anggaran dasarta ima 2 tubak molo diapek kot 30.000 molo masala papan ni inang tahulong yon bulan 10 marpumu dohani do na tua-tua tekan di siman do dihatai dia mau kapindo parna ya songon ima asa do hol masongon dia tua-tua asa sipitik masih bapak gorang-gorang dora rahuna otik sosadia parpunguata ima na anggar dasar sesari kata segurang matong akapinasuna Matutu. saat suami saat tu berteni tikaras nunga sabe ulang persari matuan ni ina natahulong yon mula hirap itu natinggalo na sa magabian dala horas-horas Matutu. so nga lima siyan pengurus sarikat dawat na poso dawat na tua-tua di hutan butima Pati kena pinat. Tuan di Bangarna. Mari kuwi menonali. jadi so nga lima dia masih hutan tumasok kok deh Tua ni huta padudulan si pamato. oh Sana ada? bisa ada Tuna sa ma pati kino tuale ale ni dena mo. oh mula ada tutuba Oh, pemena Ibang sila ako malubat kung masilas durok kumal mo habi sa hindi karakon. Anong duhabi nung akwan nung makatatahay yung tanan yun naraku. Jadi amang pilah duruhay magbuwan na sila ay may kami pimimang imana. Lam tu sehat na do, las duruha. Alay topuma, roka bari. Ngalawin na kakaon, bahitang ruha namin aben, wanito manido. Sama-sama ni may nang marukusinika, dududun mga lalo. Inangda, mululaw ako, tumiyan na mahawin na. Pilalari lang ang sabi, sa taguan ng madami ang
sila tuwat tuon sa dalagdan at yodayna. Sa mali manang siyando, ako marasa raw na malyali, ako nang termasok na malyali. Ako nang urasahon ni sila na malyali. Alay mo na posro hata, sipang na suli, napinagsitang hirwata. So kanima do, may marede mahami, so hanggat tinyadog nami. At marede may tabek ang mga parmusik nami. O Jerusalem. siya parhumas may wagi lima away talububi masya guru bere bebere di paparan itu kali kokos tulang na burju morope itu sohoni nagui tolak nami di kakubesio di bagasa senarion manang nahumura kami akabarkan yang humura sotung manarita atau tim tulang dah hidup tulang nagui tolak gugu nabi mengurupi hamu anggiat mah tu hari-hari namang ibu muse udah kasihan ibu ipatu bawang nami nalama urupi hamu makubasi udoto di aka ari namang ibu Oh yang baru. di aka salu naik dapuk masuk mandido ina tua-tua asa kal-kal setilu main natilu berdagul-dagul mau lah betung adong nahumurang di aka pakubasi nami siap dong asahuta dohot aka boru bere beberen tu gare pokos amat tadi bata matong dong ata namang abun-abun soalnya masa ni atas ya kami parhumas semua lihat ya Kang, perjolo manion sekalian alasari kak maniok pakali pakalung tukang. Oke. Oke. Tema dituhani
Mulai ate manang di Papuata, punguan lulus saur matua. Sari matua. Di hari nauli di bulan Dading Kanon, di Nabasidu hari-hari ini di Motokon. Nung kasih kopi dah kami, di Dadingkan. Dia kabarada ton, napinungkan yang putasi jero-jero tubuhi. Berado do di baik kamu. Bangga dobi akka kami hula-hula muda dok tulang mah. Satu lola persia. Alani di dok na tu silangan itu rumah silangan itu. Dak darah dangarung nama rutu. Nama gorong nama tua hujan habis lima kasih roh. Asa tape batu hamu hata daun. Tape batu hamu hata kena dingkan. Di dok na tua-tua. Asa harpangan main dekat tuhuta. Baladu main dekat tujan. Hata pasukan kabiak perhorasan. Nahu pasaat kami. Tuhamu na saluna. Apu hawe hok martongan di jauh. Asa tutu main nadu tio-tio na lote. Hata bangnya perhorasan nahu pasaat kami. Saya udah ketemu jangan saya udah mamose. Apu hamu mana uli. Apu hamu mana dengka. Oleh hati pak tulang si batu nabi. Waita. Sadar sama ita. Una raja ni ulah nami marga sagia doh tulang kami manulang. Hamang raja hinang nama orai. Dang nama naloja mu di nama nuturi kami kaya nak komuno. Terlubu bili tulang kami manulang. Na kami na pinusik terdimunon. Kunang naloja mu tulang. Dinalaw mengajari kami menuguluan menuturi kami. Kaya nak komon. Tuhan tak mulai hati piyamang nawi terpasang kami karena kamu raja di ulah nami dan tulang nami bahwa yang hidup yang nawi terpak kami dokono pasang hidup na tua kalau masih kikot adun si sabang dawalu iba ini tuang kawat di utama dalu akata pasukan benar-benar di kamu raja di ulah nami kapu mami may hormat Tuhan di jauh Kata tapungan dari aku mulai dengan. Ya masih batu mampar lingkungan si borong. Dewa taruh si letua. Orang selain kesaluna di Paroro. Orang semua butuh di Paroro. Sah di seluruh mati no butuh bapean. Mungasa taulau di bagasan sadayon lima ulau persani batuan di daerah kon. Sampai tak tumpang kabeh tu Paroro. Sama tuh kapal biasa kan Paroro saja mana. Kami terus pasal tahu batu uria. Dia mo abang pangulan di uria namin. Roba mo. Pasal tayo batikin at tulo muna. Ngalan na Pagi, tinggal ba? Orang balik-balik. dak songo ni mandi tutupan. Buka belakang doa kamu tuh sahar. Kian. Ada songo tutupan kang buka. Terlin muna yo. Ren, iya, harus relay, sedikit. Sama. Kamu juga. Apa? Kemas. Kepas. Muro pakasnya nanu nama. Dulu satu dulu apa sih? Besar kecil di. Asa kataruhon inato tu ngalam pasatok kinani tapuk ka mauloton jumuro mahita maritik Marende hita porusangki siapa dosauri. Yesus Tuhan
ia amin. Sayang gia ma debata ama muelina sa pakirimon nang alehon apol-apol na sumurong tuhita sa luhuna. Saunari sa rodi sa liling-liling. Hamualit kadongan na hinaholongan di bagasan hapos yaw do tapay na ima Jesus Kristus tuhata. Tubo na do daging ta na leon gabi doson daging na nasangabi. Di bagasan pagkirimonon tataruhong masaunari dumata si tiurma siagienon tukudian asa disi ibana meradian di bagasan dami paimaro Tuhan laho pahehehon akka namate martangiang mahita ali dibata amanami hodo na panguluhon halak namate dengan nami si tiurma siagiano perseado dihaheheon ni anakmu jala makirim do ibana dihamuluan nama notong palua ma ibana sian saluhut rakte ni dosa asa nitiki ari haheheoni pasiloho ibana di bagasan hamuliom marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami di batana mangulu jala namar ruasa raperho di bagasan hasadahon no tod di perbadia saat rodi saliling nililing na amin. Tatangi homma barita nulni Tuhan tatangi homma barita nulni Yesus Kristus mangihutan na badia Lukas marsagot na ilaw maibana itu sada huta namar born 9 sisian na ido dengan nasa uduran semua ido natorok gudang madapat ton bahal lihutai nasida tangon ba diusung tubadian sahalak naung mate anak sasada ni inana naung mabalu jala torok do pangisi lihutai mangudurhon marnida na mabalui marnida na mabalui Tuhani mars do rohana jadi didok matu ibana unak ko tangis las didapot temma patangi dijama ma jadi sulum ma na mangusulsa gabe didok ma o duli hudok ma tubo hehe maho jadi hudul masahalak naung matei dipukka ma makatay jala dilehom ma ibana tu inanay huta-hutot do na sida sa sudina jala dipuji ma debata didokma panunirang bulod do dipahehe ditonga-tonga ta jala ditatap debata do bangsona sarma barita itu sadok luat Judea rodi sudi luat nahumadiami songo lima barita ni Tuhan Yesus Kristus di bagasar potario puji-pujian mariho ale Kristus poninang di pinopar ni nama di barita nauli dan taning di gobarhon do taringot tu sahalak ina na mabaru na di bagasan asa nubul ala hamamate ni anak na hinahulungan ni rohana jala anak sasada molod ngarapan siyan hazul mau tung di bagasa padila bulod do ina na mabalui aladang adong benagabi tamusadean di nguluna dohot haulahan ni rohana topet di bagasan nama sai roh Jesus mantapok tong igana haroroni Jesuson damholan pashaton hata pangapulion alay ibana sa diri mangalehon pakirimon marhite na pahehehon anakna di lainami lumubima
dohon di pinopan ni denangon di parmonting ni dainangon datung somarsa jala gotak tak kilalamuna tak kilalapta hazal maun beri alay marhite hapor seokta taparhatutu lo marhite haroroni Jesus tutonga-tongata nahehe jala paheheon na ro inataon siya hamatiya songon padok na hehe maho jala hatanoma nagabi pahehehon pakirimata dia kapinokar na posrohanani siya huria lumobi di pinokar ni nangon ikolas dorohamuna benomuna tuba apa deh ulu unang gabi holan na tuwo maon dipikiri bapak on nate ya pasrohan nami siang kuria leku nekuma bui jala berpakirino kita tutuhani no hehe inaton siang hamatia jala namulu mingulu namanoto amin nang tuhita saluhugna jala apul-apulna hot dihita ali di batang ama parholong roha saya tondo di dongani ho hame marhite asin roha tatak madongan namion nalaho sirang siap kami jakkumma ibana bihatuaun namanoto martangi yang mahita tangihon ma Tuhan tangi yang nami ali di bata si pangapun na sumurong hodo paubahon arsak ni roha gabi halalas ni roha apuli masih solhok nilongan nami nong modingon pahehe manasida siyan haulumon ni arsak ni roha jala sodak kumahati uron ni bohim asa tarapul roha nasida martangi yang mahita tangihon ma Tuhan tangi yang nami ali Tuhan silehon hosa dohot hanguluan di baik kodo hamateni gabi buha izuk tu hanguluan na baru marhite siyan silang ni anakmu Yesus Kristus papos marohani sude akana porseya diho ay marhite siyan hamamatena do di talon Kristus hamatiani jala marhite siyan haheon na do di pasuang hanguluani martangi yang mahita tangihon ma Tuhan tangi yang nami ali di batang aman na sunhinagogo hanguluan na manottong ido gabi hualumutok kami disima apusammu na sa ilu-ilu siyan si malonong nami disima kami sudah marulop-ulop di bagasan hatimu marhite Kristus Tuhan nami amin o saunari hamu akka suru-suruan Roma hamu akka nabadia tomu-tomu jala udur homma dongan nami tiurma siagianon tuzolone Kristus Tuhan nami amin saya dijapon Kristus maho ay ibana do na majuho sayang kia maka suruh-suruan mapuan jala bangiri-giri ko sa tuapuan ni si Abraham amin Tuhan lehoma paradianan na manotong jala sayang kia mahati urungmu manodangi ibana amin siagian sirang maho siap kami borhak maho tu sian hutam jalabongong matuhuta na badiai imahuta Jerusalem na manotong tinggal homarura pertamisanon jalaharas matano na pinardaga-dagay sa rodi saliling-nililing na amin marindihita bukan buka balik
ay luha mo lang. Iyo dulu. Odo dulu. Tidak. Tarik burak ke sini dong. Oh, pilih kora. Berarti dah buat. Ulan dulu. Ulan dulu. Bertahan dong, balik orang nolong sono. Erang pas hari red lain. Langsung ulu tujuh bagas. Ulu tujuh bagas. Ulu juga. Itu tengah rapi. Aida orang asal masuk. Masih. Ini masih. Jangan. Pak do masuk. Pak do Marjolo masuk. Ah, matanya hari do na hubo to biasa. Oke. Apa lah betul oke. Ya jadi balik do. Balik mana dapat do. Ai dia dong je. Na hubo to memang kosong onot do. Tuhan parasiroha si parhorong woroni Jakondongan nang monring to gumatu lambung ni. Jakondongan naungonding tugumatu lambung mi Say jakon o Jesusi, say jakon o Jesusi. Sai jakon o Jesusi Sai jakon o Jesusi Hamualap kadongan na hinahulungan Dido tuhat ta Jesus do situtudo na hudokotu hamu Dang nagadda emei molo sumadabu tutano jala mate Dung pe mate asa gudang perbuena Saunari na yung tapasaha madongat taon tu inganan para diananna Songon Kristus nang tua tu hamatean Dungi hehe di bagasan hamuliaon Songon ima nang dongat taon Paheheon na tu hanguluan na manotong Martang yang mahita Ali di bata na marhuaso jala para si roha Di bagasat tangamu do hanguluan ng hamatean nami Hosa diri do na madyo dongan nami umulak tu adopamu Di bagasan do ni roha Naing piak konon nami mapamatang na tu tanoman Alay di bagasan pakirimon na gok Kupay mahami do haheheon na Songon Kristus nang parjolo hehe Siya tonga-tonga niyak ka na mate Atong siya si maroham di ibana ali Tuhan Jalajak kong maibana diapuan Diapuan mo marite Kristus Tuhan nami Amin. Amin. Pajahawon siyan surat ni Apostol Paulus tuhuria Filipi. Hamualap kadongan di banagijang do sa bulota sianido tapay maima si panguluhita Tuhan Jesus Kristusi. Paubon na do daging tanaleaon gabi do son daging na nasangapi. Obartu hagugon nai ay terpatuduk sa do sa luhu na tu ibana martang yang mahita ali Tuhan Jesus Kristus hosa diri nung ngabongot tu bagasan haholomon ni hamatean tartanom jala hehe diari patuluhon hupangido hami perbadiai mata nomanon asa dongan namion na husuat to kami dison hehe rapon ho jala mangulu di bagasan hamulamu rudi saliling nililing na amin amin oke masuk ma Kak Jolo baru sorong. Oke, kanon.
Siap baik kamu, saya kayak sorong. Nang marsibula. Nah, lanjut. Bantu sorong lah. Angkat jo galang na netori na sopas kete. Ido pasti, angkat. Malokot. Sebelah sudah. Tarik mundur. Oke. Lanjut. Nah, ngadu sih. Sekarang ini puli. Ini pangkat. Angkat. Nengek bui sutak tobo bui. Sakok galangai. Dasar bari. Galangai udah sakok rai. Asma. Arong sakok. Kau ditarik mundur. Boleh deh, galang na ito rai. So ditarik mundur kita kalau ada sotikian. Di jalanung nga mangulahoy tubuho siyan aik doho siya tod di perbadia. Halas semapaskan itu hani ro di saliling nililing na. Amin. Bagasan buat ngama doh anak perbadia. Amin. Sayang giat mahinadenggan nang suan saliling dingolo ni dong taon marbungaram may songon khusus ni bungaon. Amin. Ali tiurma siagian nunga ditinggal hoko tanaon nunga ditinggal hoko jabuni natorasmu mangulu maho ola niod di jabuni amata debata. Ali tiurma siagian marhite nama buan tada hamonangan ni Kristus sebongok maho tuhanguluan na manotong di bagasan guarni ama doho anak doho tod di perbadia. Amin. Hamu akadongan tatangyak kumasonari dongan tanong tertanum disun ang giat di zakot Tuhani ibana di hanguluan doho hasanangan na totong. Ali Jesus Kristus nunga di doko au doha heheo dohot hanguluan na mangulu huhut persea diau na sotu pamate ibana sa liling-liling na kupangidohami tuho pahehe madongan namion jala pauwa madaging na naleon gabedosan dagingmu na sangapi martangi ang mahita tangihon ma Tuhan tangi ang nami. Ali Jesus Kristus ditiking ulum di tanoon olodoho pahehehon na mate atong semerlomoni roha maho mangalehon tudongan namion hanguluan na manotong martangi ang mahita tangihon ma Tuhan tangi ang nami. Ali Jesus Kristus marhiti siyan padidioni nunga di perbede hodongan namion gabe ruas doho sisiamu atong semerlomoni roha maho majakon ibana nuaing di tonga-tonga niya kanang pinili mi martangi ang mahita tangihon ma Tuhan tangi ang nami. Ali Jesus Kristus nunga mate dung mate sila sarus ditangi si hodo ibana semerlomoni roha maho mga pusi nasa ilu-ilu siyan si malolong nami martangi ang mahita tangihon ma Tuhan tangi ang nami. Ali Jesus Kristus nyodjar ni asi ni roham say dia puli hodo akan namarsa roha hupangidohami tuho tabay maha porsyon nami doho pakirimon nami di holong ni roham ang giya tarapul roha nami martangi ang mahita tangihon ma Tuhan tangi ang nami. Rak mehita sanari madok tangiang nenejar hunita Jesus Kristus tuhita rak mehita madok tangiang amanami amanami na ibanog ijang say di porbadia magwarmu say Roma harajonmu say saud malungon roham di banu tongos songon di banu ijang leom matuhami serius songon nami sigano pari jala sesa masalah nami songon panesa nami disala nyak kaparsala tuhami dungin ang tugyon hami tukang unjunan alay padua mahami san pangago. Amin. Ali di bata na sunbasa pasingo maturuhan nami
nahola satok kisabing do ngulu nami di tanoon. Jala na sotot tu do tikini hamamate nami. Hupangido hami tuho. Saya didungani tot di perbadi mahami totong. Asa tuguha porseon nami. Hot pakirimon nami. Jala bagas holong ni roha nami mida sudi dongan. Saya songoni mahami pasauton lomo ni rohami. Saliling di ngulu namion. Jala dung mati hami sugot. Papungu jala pasada mahami. Doh sudi akadongan nami nong majuluani hami. Di bagasan hamuliaw mo na manotongi, marhite Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite siyan asini rohani debata, say maradia madonga todo sudia kadongan ng modingi, di bagasan dami ni Tuhaniro di saliling nililing na. Amen. Di bagasan guarniama do anak do tod di purbadia. Amen. Pasal time ma pamuna. Tutup mak. Le. Dang ro buhi be. Lang nami manulang. Kami madok mau lihat godang do Tuhamu di haradion ni rohamu nai. Tami Tuhamu pangulan ni huria nami lasma rohamu. Tarlumo bima dihamu hula-hula nami siagian suang songoni nang tulang nami manulang. Raja nami Raja Bolon. Dung sipul hita sa perbadan ni dainangon. Rapudur mahita tu bagas nami mangulahon adat na hobartu nagtahatay di ari natwari. Songoni ma pinaboton dihita sa luhut na mauliate. Kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roda kebenaran sampai selamanya.